beta. Iya, karna antua bilang mo kasi par antua to. Oh, par Pagup, Abang Ajis bilang. Iyo. Astagfirullah. Itu sebenarnya seng usah kasi, kaka. Bapa tuh seng mentalnya kaya gitu. Apalagi par hajat hidup orang banyak itu, antua nggak kaya gitu, kaka. Itu yang beta tau pribadi bapa maupun ibu kaya gitu. Kalaupun Abang Ajis kasi, Abang Ajis pasti dapa marah. Beta yakin dan percaya bahwa itu antua ambil untuk antua pung uang pung pribadi. Ndak mungkin Bapa Gup mo terima uang kaya gitu. Ndak mungkin sama skali. 100 juta itu apa, kaka? Tau kacil par laki-laki itu. For beta pribadi, dan antua ndak mungkin terima hal-hal kaya gitu, kaka. Kasian, apalagi itu orang punya tampa makang di situ, ndak mungkin. Ini cuma Abang Ajis bikin kaya bagini sangat keterlaluan. Beta cuma takut jangan sampai itu kaka dong mengharapkan sesuatu, seakan-akan uang itu udah sampe ke Pagup, itu ndak boleh. Karena, ya, karena itu pasti Abang Ajis. Beta berani jamin itu pasti Abang Ajis. Abang Ajis yang ambe uang itu dan itu dipakai oleh Abang Ajis sendiri. Nah, dipakai ke mana-mana. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.